KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni January kha 18 ni in ah thuthang pawlkhat Zogam sung thuthang galvai tuamtuamte zong gensukna nei ni. A masa in ah Kawlgam sung thuthang khat ah gen ding ahi leh, nung in ah Timor gam sungah Chin Human Rights te lam panin ah thukhen zum ah SAC te i ngongtat nasepnate a pulakna uh hangin ah SAC galkapte pen lungkim het lo uh hi. Kawlgam sunga Timor zum maw, Tanzong a nasem khat vaipuak neih khat pen sam in ah warning piakna ci ding maw, vauna khat January kha 16 ni in ah a kimuhpihna uh dungzui in ah pulak khiatna nei hi. Tulaitakin ah Kawlgam sungah galkapte in ah gamdang palai sem dingin ah a koih uh ahi ei Zomi khat Pu Hau Khan Sum pen Timor Tanzong a nasem vaipuak neite tawh kimusak in ah tua mun panin ah no Timor gam sungte in ah ko Kawlgam sung buainate pen hih bangin ah nong buaipih uh a mate, no tawh kisai het lo in ah nasepna nong neihnate uh ci-in ah zong amau galkapte lam pan a hehna uh pulak khiatna nei hi. Tua bek lo in ah Timor gam sung kumpite na hihna dungzui uh leh ASEAN sungah thukhun tuamtuamte na palsatna uh hi cih bangin ah zong Timor Tanzong a nasem vaipuak neite tungah zong laikhakna zong nei uh hi ci hi. A paisa January kha 14 ni in ah Timor gam sung Dili myo ah Chin Human Rights te le Timor kumpite thukhente a kimuhna galkapte i gamtat siatnate a va puakna uh hangin ah galkapte lam panin ah a heh mahmah uh ahi hi. Tua hi in ah galkapte i hih bangin ah ngongtat nasepnate uh a video a kipanin ah thu kician sitset tawh va puakta uh ahih manin ah hih dungzui in ah mailam ah bang thu le la hong piang to lai ding hiam cih zong a lunglut huai mahmah khat zong ahi hi. A banah India le Kawlgam gi, India kumpite lam panin ah sik ding kaihvai ding tawh kisai in ah a gelna uh nasepnate pen Mizo sang naupang kipawlna ahi MZP te le ZORO te lam panin ah lungphona nei uh hi. Hih tawh kisai in ah January kha 16 ni zingsang lam 11 pawl panin ah Vanapa Hall Aizawl myo ah daitakin ah lungphona a nei uh ahi hi. Mizo sang naupang kipawlna MZP makaipa Ralem Lonta in ah bangci gen hiam cih leh India kumpite lam panin ah unau sanggam khat hong khen theih nading hih bangin ah sik ding kaihvai ding tawh kisai pen a kisang zo lo ahi hi. Tua uh hau hangin ah MZP te a kipan ZORO te in ah unau sanggam khat hih bangin ah hong khenkhap ding pen hi theisa lo in ah lungphona a kinei ahi hi ci hi. India le Kawlgam gi dai kaihvai ding tawh kisai in ah a diakdiakin ah ahih leh Chin State le Mizoram State hih kikal sung teng phadeuh bang pen hong khaktan ding uh pen a kideih lo ahi hi. Gam le nam a dingin ah tampi tak zong haksatna lianpi hong pia ding bek tham lo in ah sanggam unau khat khenkhap nading nasepna ahihna dungzui in ah a kideih lo ahi hi. Tua bek tham lo in ah Pasian in ah hong piak i leitangte pen unau sanggam khat hih bangin ah hong khenkhap ding pen kideih lo banah mailam ah Zo le Chin a kipanin ah ukna khat nuai-ah din zawh nading nasepna gelna tampi takte zong ngaihsutna om ahih manin ah a kiphal lo ahi hi. Tua uh hau hangin ah India kumpite lam panin ah gamgi khaktan ding gelnate pen a dawhkik nading uh ngetna a kinei ahi hi ci hi. Hih lungphona sung panin ah Chin State le Mizoram kikal sik ding kaihvai ding tawh kisai in ah a kideih kiom lo a kinial hi. India kumpite lam panin na gelnate uh lakhia kik un, dok kik un. Zo le Chin minam sung panin ah hong khenkham ding nasepnate kideih lo hi ci-in ah lungphona a nei uh ahi hi. Hih bangin ah lungphona pen muibutna om zawh kei a leh India kumpite in ah sik ding kaihvai ding tawh kisai a khawl nung uh pen nasepna kinei suak ding hi ci-in ah zong MZP le ZORO te kipawlnate tungtawnin ah a pulakna uh kimukhia hi. India kumpite lam panin ah Free Movement Regime cih min tawh mate, FMR ci-in ah min vawh in ah gam khat le gam khat suakta takin ah zinsuk zintohna kawmnate pen khaktan nadingin ah kilometer 1600 a sau India le Kawlgam gi dungzuk khempeuh pen gelna a nei uh hi in ah pawlkhat zong nasepna nei khinta in ah Manipur State tawh gamgi lam teng zong pan khinta uh ahi hi. Tua hi in ah beisa hun pek panin ah ZORO te hi ta leh Mizote lam pan ngiat in ah zong hih tawh kisai khaktan ding cih tampi tak zong thuging khin om ahih manin ah India kumpite lam panin ah bangci tan ciangin ah na hong sem ding uh hiam, hih lungphonate tawh kisai inah muibutna ong nei zo ding hiam cih zong a lunglut huai mahmah khat zong ahi hi. India Kawlgam gidungsuk khaktanna ding tawh kisai inah Chin State le Mizoram State hih gel phadeuh pen ong kikhaktan taktak leh zinsuk zintohna pen a diakdiak inah ei khamtungte a ding inah baih het lo ding ahih mah inah India kumpite lam pan inah nasep suakna ong neih loh ding uh zong lunggulh huai mahmah hi. Tua ciang inah a banah Kawlpi huam sungah zong, Kawlpi myuh sungah nasia tak inah SAC tenah mimatna a beisa sang inah ong nasia to tektek ta hi ci inah Kawlpi a mipite khat inah pulak khiatna nei hi. Tuhun tak ciang inah a Pyusawthi cih SAC khutnuai nasem pawlkhat zong tampi tak kihel inah galkapte bang pha lo zah dong phial ding inah tuate bekbek khua sungah kileh ngekngek uh inah mipite matna, khangnote maw a diakdiak matna nei kawikawi uh ahi hi ci inah kitheikhia hi. Tua kisai inah mipi khat inah bangci gen hiam cih leh tuhun tak ciang inah hih bang inah mi matna, galkap ding inah matnate ong nasia to tektek ta uh inah a beisa inah hih leh palik mawtaw kang khat tawh palik li le nga sawm kim ciangciang bang pen kizui inah khat a mat uh takteh mawtaw tungah a mi koih, tua ciang inah a cycle pen a palikte na hawlsak cih bang inah nasepna a nei uh ahi hi. Tuhun tak ciang inah tua bang ong hi nawn lo inah puanpi a silh inah Pyusawthite tampi tak ong kihel ta uh inah galkapte bang pen kihel nawn lo uh hi. Mawtaw thum mawtaw li bang mimal tampi tak tawh khua sungah kileh inah cycle-te pen a matte uh khawlsak ziau inah a phone-te bangte sit cih bang om nawn lo. Manpah vingveng inah palik bu khat kiangah a paipih uh hi. Tua tak ciang tua palikpa inah ama i thupiak dandan inah tua a mimatte tungah gamtatna nei inah mawtaw tungah tensuak ahi zong inah khahkik cih dan ahi zong tua pa i thukhenna tawh nasepna nei uh inah nisim phial inah matna nei ngekngek uh hi ci hi. Paisa un inah ahih leh pen suhpawng zumah ni nih ni thum khawng koih phot inah a naihuai innkuanpihte inah tua munah kan inah teng 40 pan inah teng 70 cih bang tat theihna dan, kiho theihna dan inah a kila, a kithoh kik, a kila kik ahi hi. Tuhun takte tua bang hi nawn lo. Kawlpi myohpai lam Sakhanzi khua ah training kikahna mun ah maw, tua munah puak ziauziau inah tua munah puak khit nak le pen lakkhiat kik ding, tat kik ding cihte pen baih nawn lo uh ahi hi. Suhpawng zumah pen hih SAC khutnuai nasemte maw, hausate cih bang inah a om uh ahi hi. Hih bang inah mi matna a om tak ciang inah amau pen puaisa bang inah mate, a kimante tungah a kitat kik teh sum ngen cih bang, amau i nai uh ahih leh teng 40, teng 70 cih bang la inah tua tawh kitansak cih bang inah a om ahi hi ci inah zong pulak khiatna nei uh hi. Tua hi inah Kawlpi huam sung pen khangno tam mahmah bek tham lo, a mimal zong tam mahmah ahih man inah khangnote pen a paisa sang inah kimatna pen ong nasia zaw tektek ahi hi. Hih tawh kisai inah pawlkhatte genna hi leh bel Kawlpi myone huam sung teng bangah pen mimal a 200 val bang mat nading inah tungsiah lam pan inah thupiakna zong nei hi ci inah zong a gen om hi. Tua hi inah i gensa sa mah bang inah Zomi tampi tak i tenna mun le mual ahihna dungzui inah ei Zomite zong a kiman khin zong pawlkhat zong ki-om maw. A diakdiak inah a kiman nai lo le a khangnote bang phadeuh pen vaksuk vaktona pen i kidop theih zah inah i kidop mahmah ding zong thupi mahmah ding hi. Kiman khin leh lah tuhun takteh nidang gensa mah bang inah kitat theih cih bang om tuak nawn lo ta mawk ahih man inah pilvang tak inah i om ding ong thupi mahmah ta ding hi. Tua ciang inah a banah CDF Tonzangte inah amau Tonzang ki-ukna kipawlna a neih uh ahi Tonzang myone Township Council sungah tu laitak inah nasepnate le mailamah nasep lai ding geelna a neihte uh a nuai a bang inah pulak khiatna nei hi. Hih tawh kisai inah January kha 17 ni inah a pulakna uh a neihkhiatna dungzui inah bangci bang inah genna nei uh hiam cih leh Tonzang myone Council ahih leh pen Chin State, Chinland makai CC te ukna nuai-ah vaipuak nei khat hi inah tua dungzui mah inah zong Tonzang myone sung, Tonzang myone Council te i makaihna Chinland Council te tawh kizom inah Tonzang myone sungah mailamah khantoh nading a kipan inah sepsate, sep lai dingte nasia tak inah kikamkupnate om ahi hi. Tua dungzui inah paisa sepsate bang ahih leh pen a khatna ah Tonzang myone inah a kinei ahi te khukhan maw, hih migiah theihna phualpi khat, inn khat, hih Tonzang tunglam mual lama tatkong gei maw, galkapte i kiphualsatna gei lamah a kilam hi. Tua khi tuate pen kido kikapna hang inah inn pen a siagawp hi inah tua pen puahkikna inah teng 700 bang bei inah kipuahkik khin ta hi ci hi. Tua ciang inah a nihna ah Chin State Tonzang myone le Sagaing lam maw, Tamu Kawlpi kizopna lampi, Lita mual lam lampite pen teng 1000 bei in ah hoih takin ah kibawl kik khin zo ta hi. A thumna ah Zira le Ngongtatte in ah a haltum uh ahi Nakzang le Buangmual mipite inn le lote pen a haltum takte in mipite om nading om nawn lo ahihna dungzui in ah Tonzang myo sungah kumpi innte pen nuam takin ah amau i inn bangin ah om theih nading geelna zong kinei khin hi ci-in ah pulak khiatna nei uh hi. Tua bek tham lo mailam ah sep lai dinga genna uh ahih leh Tonzang myone tunglam hi galkapte i kiphualsatna a kim nai huai a leitang a hong khempeuh pen myo thak ding ci-in ah geelna kinei in leitangte zong pen hawm ding maw, koih ci ding maw, amau i geel dan khat om tuak in ah tua pen zong sep lai ding om hi ci-in ah pulak khiatna om hi. Hih dan in ah i et tak ciangin ah amau i ngaihsutna bek hi lel in ah hih teng 1000 bei in ah lampi puah cih khawng pen a puah takpi mah hiam cih bel thei sam khang in ah hih teng 1000 zah in ah amau i van le nam mite galvai tawh kisai a zat ding uh nek le dawn a kipan in ah a neih uh om het lo ding ahihna dungzui in ah lampi pen teng 1000 bei liang in ah puah het lo kha ding hi. A puah vua le zong teng 100 ciang bei khawng ah a puah uh le bek hi ding maw. Tua lo hi lampi, CDF Tonzangte in ah Tonzang le Kawlpi kizopna lampi puah ta hi cih khat beek zong pen social media a gen om lo hi. Tua ciangin ah hih giah theihna innpi, tai innpi maw, khon hoih lai-a kumpite in ah a lam uh tua zong pen kipuah kik hi ci-in ah a gen uh hangin ah tulaitak amau pen galvai hangin ah a patau mahmah lai uh. Ahih laitakin ah hih bangin ah innte pen teng 700 bang bei in ah puah ding cih khawng zong thutang lam het lo maw. Tua 700, teng 700 bei sangin ah nek le dawn a kipan thauvui thautang pen lei nuam zaw kha ding uh hi. Ahi zong bel hih pen in kician siset in ah a thei bel hi sam khang in ah a upmawh huai lo ding thu le la ahi lo ahih manin ah hih bangin ah a gen kik i hi hi. Tua banah a paisa January kha 17 ni in ah Nakzang Gunkim tengah pen ZRA Eastern te le CDF Tonzang a kipan in ah CNA te pen kigemgem mete, a kikap lo bekin ah om hi ci-in ah mipite tungtawn in ah kitheikhia hi. Hih thu tawh kisai in ah ZRA te lam panin ah thu pulakna khat ong neikhia uh hi. Amau pen Tonzang kap dingin ah a pai cih bang na hi sam lo in ah a paisa CDF Tonzang te in ah mawh nei lopi a mat uh Tang Go Lian Tuang le ZRA Eastern te in ah Mualpi khua a lam hilh dingin ah a mat mi nihte January kha 16 ni in ah Mualkhuai ah kipiakhia ding ci-in ah a piakhia ding biakna siate hi ding hi ci-in ah CDF Tonzang te in ah ong etna tungtawn un in ah thukhual takin ah na kisem hi ci hi. A piakhia dingin ah ZBA panin ah sia khat, RC pan Fara pa le ZVC panin ah mi khat cih bangin ah a piakhia dingin ah Mualkhuai khua ah kipai hi. Ahi zongin ah CDF Tonzang lam panin ah ong ciamna uh a hun sun 12 ciang kingak in ah ong tung lo in ah nitak nai 5 dong Mualkhuai khua ah kingak in ah ong pai lo uh ciangin ah kiciahpih kik hi. Mi kimante pen Mualkhuai khua ah kipiakkhiatna nei ding ci-in ah ong ciam uh hi mah leh ong ciamte in ah ciam pel in ah ong khem uh ahihna mipi theih dingin ah kong pulak uh hi ci-in ah ZRA te lam panin ah pulakkhiatna nei hi. January kha 17 ni in ah Nakzang Gunkim naihuam tengah pen kigemgem cih thu tawh kisai in ah thau a gin le gin loh bel kithei lo, pawlkhatte in ah bel thau ging in ah ZRA te in ah thau nih ngah kha a ci zong om maw. Hih amau i kikhek ding a genna uh tawh kisai in ah hih lai-ah a i et takteh January kha 16 ni in ah Mualkhuai ah kitun tua ding cih geelna a nei uh ahi hi. Ahi zongin ah hih bangin ah kipiakhia ding ci-in ah thukimna om hi mah leh CDF Tonzang te lam panin ah ciam pel in ah pai lo uh maw. Hih a ciampialna hang ahih leh bel i upmawhna bel a ZRA te pen muang khin lo, pai ngam lo ahihna dungzui in ah kikhekna dingte ong senpih loh takteh ZRA te pen Nakzang Gun naikim huam tengah January kha 17 ni paito in ah kikapna maw bang maw khat piang pian, kikapna thau ginna om pian hi leh kilawm hi. Tua dungzui in ah ZRA te lam panin ah CDF Tonzang te in ah drone mi etnate maw galvilnate a khah uh takteh ZRA te lam panin ah va kapkhiatsak ahihna zong kitheikhia hi. Tua banah laisuahna a neihna maw bangci gen beh lai hiam cih leh mi kimante vai gen behna ah a khatna ah CDF Tonzang te matpa Tang Go Lian Tuang ahih leh ZRA galkap hi lo in ah mi mawkmawk mi khat hi lel ahihna, mi mawkmawk khat pen a mat nading uh thu zong om kilkel lo hi ci hi. A nihna ah ZRA le Eastern te i mat mi nihte zong pen CDF Tonzang galkapte hi zenzen lo in ah mi mawkmawk mipi khat mah hi in ah lamhilh dingin ah a kitonpih bek ahi hi ci hi. Hih bang teng kawmkal ah CDF Tonzang in ah Tang Go Lian Tuang a mat lam uh Mualpi khua paina panin ah kinung thei ahi hi ci hi. Bek tham lo in ah lamhilh dingin ah a kitonpihte phone a kiatsak ciangin ah zong CDF Tonzang makaipipa Thang Suan Mung tawh zong man kizaihna a kipan CDF galkapte tuamtuamte tawh zong man kizaihna tampi tak zong kimu hi. Hih man paulap in ah sepnop bangin bangin ah na sem ding hi lehang pen paulap ding pen om lua hi. Ahi zongin ah ZRA le te in ah i mi i sate ki-it ahih manin ah thuman lopi in ah kimawk gamtat lo ahi hi. Sep loh dingpi zong kimawk gengen lo hi ci hi. ZRA le Eastern te in ah zong kisep ka sep ding bangin ah kong sem ding uh hi. No na hi uh leh zuau khem in ah zuau gen na hi uh hi. Hih tawh kisai thuman a thei nuamte in ah Cikha RC Father pa le Cikha ZBA siapa kipan Zogam Vaihawm Committee te zong kidong thei ding hi ci in ah pulak khiatna nei uh hi. Hih tawh kisai in ah ZRA le te in ah mi nih man mate, Anlun khuamite nih man cih a theih uh takteh Zo Mumung in ah hih sanggampa khat maw, Keltal khuami khat a man hi kha thei ding hi. Ahi zong bel hih kikhek ding cih zong bangci dih a galkap tuak hi lo ta uh ahih manin ah a khah tuak ding uh hi lel e, mat nading thu zong om lo maw, galkap le galkap hi level pharawm. Tun mipi tuaktuak pen man pongman kikhek ding cih zong a nuihza huai le naupang vai mahmah thu khat zong ahi hi. Ahi zong bel amau mi tuak man a a kituat uh hi sam in cin maw. Tua dungzui in ah zong ZRA le te in ah hih mi mat tawh kisai Zo Mumung in ah a paisa ni nih ni thum hun lai in ah ni nih sung in ah nong khah kei vua leh na hong kisem ding hi, action hong kila to ding hi ci hi mah leh tuni tan ciang Zo Mumung te lam pan in ah gamtat theihna zong om lo in ah a kampi bek a pulak khia hong suak hi. Tua hi in ah Tonzang tawh kisai in ah ZRA le te lam pan in ah nakzang nai huam ah paito ahih leh mailam ah bang thu le la hong piangto lai ding hiam cih zong a lunglut huai mahmah khat zong hong hi to lai kha ding hi. Tua lo Zogam sung hot news lua i gen pak ding om kei in ah tuna ban ah Pu Len thugenna le DDM in ah PDF Zoland te i gamtatna dungzui in ah amah i muhzia a gennate, pulak khiatnate ngaisuk khawm ni le maw. Tulaitak bel taden kawng le kizak hi ei, taden su le kizak hi ei. I gam vai maw. Nung sung teng Zo Mumung in ah ZRA le te thangsiah ci thang mahmah hi ven. Mailam ah ZRA le te thangsiahna a Zo galkap teng le a Zo Mumung le awk kei popo le maw. A thangsiah laitak ZRA le ten gun kan thei mawk ei cia maw. Kitelna om sungin ah buaina hong pian loh pen nakpi takin ah lungdam huai ka sa hi. Hih kitelna om ma in ah, kitelna om a le kitelna lutte hi zongin ah, me pe dingte hi zongin ah, kidawm un, hong khotkhial kha ding hi ci-in ah PDF Zoland lam pan makai pawlkhat i thugenna tungtawn in ah Zomi sungah hih bangin ah kivona, luang le bante lakna, kibawlsiatnate i neih loh nading lunggulhna tawh channel panin ah zong i pulakna sa om a. A pulak bangin ah hong gamta lo in ah siatna hong piangsak lo, si le nai luanna hong piangsak lo ahih manin ah PDF Zoland tungah a gamtatna hang un ah lungdam huai ahihna ka pulak nuam hi. Hih in ah democracy deih taktakte lungsim ahihna zong kilang ka sa hi. Gen phapha ding hi leng, ei theihna ciang democracy i cih pen bang hiam cih leh, ei ngaihsutna, ei deihna tawh a kituak lo thu khempeuh, gamtatna khempeuh pen galbawl pahna pen democracy hi lo in ah, tuate telsiam a, tuate mailam ah a om nawn loh zawk nadingin ah bangci malak ding, mate bangci panpih ding, bangci huai ding ci-in ah kalsuan theihna, i galte tawh zong kikholh theihna, i lawmte tawh zong kikholh theihna pen democracy taktak ahi hi. I lungsim tawh kituak lo khempeuh galbawl pahte pen democracy lungsim hi lo ahih manin ah, tulaitakin ah i khangnote ahi zongin ah, gam sungah thautawi PDF Zoland te, a diakin ah PDF lamte, tua kitelna tungtawn ah mate buaina i bawl loh pen na lungsim uh a picinna na lahna uh hi in ah, tua pen nakpi takin ah lungdam huai ka sa a, zong dangtan huai ka sa in ah, zong hong pakta ing ci-in ah hih lai mun panin ah hong pulak nuam ing. A mailam ah zong PDF Zoland ahi zongin ah PDF lam limlim te in ah lungsim zau tak mate, lungsim picing tak, lungsim tangzai tak mah tawh kal nong suan to a, ma nong lak to zel nading un ah nakpi takin ah i lametna kipulak sawnsawn hi hang. Bang hiam cih leh tu in ah amau a min in ah, a thu in ah, mi sagih bang a kahtote pen a thunei dinmun bang ah hong kituat ding in ah, a lungsim ngaihsutnate uh ahi zongin ah, Kawlgam galkap lam panin ah gen dingin ah a sawl uh thute ahi zongin ah, Zomi lakah Zogam sungah thugenna hong nei pelmawh ding uh hi. In ah tua ci ni, tua ci za ni ci ahi zongin ah hong gente uh pen democracy deih a mate, i thautawi khangno lamte in ah thuakte ta cinlum tawh lemtantan a i ngaihsak a, amau ngaihsutna hi dan ahi ve maw ci a i telsiam ding pen a nakpi takin ah mailam ah kisam to ding hi. Bang hiam cih leh PDF lamte a gensiatna ahi zong, PDF te gimna gelnate tawh a kituak lo, a kilehbulh in ah a thugenna ahi zong, gamtatna zong pen mailam ah hong nei to kha ding uh ahih manin ah, tua hun tak ciangin ah nuntakna luang le bam, luang le bante kila a, si le nai kiluan in ah thusia a kivawhte i hih khak loh nadingin ah nak takpi in ah kidawm ni ci-in ah, hih lai mun pan ah hong ngen khol nuam ing. Bang hiam cih leh i khut sungah mihing i nuntakna a la thei thau hi thautang kem i hih manin ah, tua a kemte pen nakpi takin ah a lungduai semsem kul zaw a, tua a kemte pen nakpi takin ah lungsim picin semsem kul zaw ahihna pen a kei sang in ah no tel zaw ding hi uh teh. Khatvei na ngaihsutna uh na khut un ah a zuih khak lian pen mihingte luang a pai thei ahih manin ah, Zomi sungah i deihdan kibat lohna hang, i ngaihsutna kibat lohna hangin ah nuntakna a kila a, i khangtawn in ah tangthu hoih lo a gelhte i khak loh dingin ah, a mailam ah zong kidawm to zel lai ni ci-in ah, hih lai mun panin ah a ngetna le a pulakna a kinei suak hi ni. In ah hih ka pulak tak ciangin ah thuneihna tawh pulak hi dingin ah na theihsa mah bang uh a, Zomi khat ihihna mate, Zomi sung pan a Zomi khat ihihna tawh Zomi sung kilemna om theih nadingin ah a pulak tangtang i hi hi. Bang hangin ah hihte hong pulak ka hiam cih leh, khatna ah Lai Siangtho sang kah ka hi a, tua Lai Siangtho sang kahna munah ka sin thu in ah itna thu le kimaisak nading, khat le khat kitelsiam nading, a hoih lote, a siate a hoih ah kaito a, makaihto a, a huaisiam ding thute vive a sinto ka hi hi. Tua ka sinna pen a Pasian i gamtat zia mate, Pasian in ah a mite bangzah tan a sia hi mah ta se leh, Pasian in ah huai kik veve, nusia lo in ah a huai kik veve na, a mite bangzah tan sia hi tan mah ta se leh, bangzah tan heh in ah thangpa hi mah ta se leh, a mawhnate a maisak kik na, tua adingin a tapa neihsun a tawm a nuntakna pia in ah itna thu hong pulaknate a sinto kha ka hihna leh, a kei mahmah zong tua hong piak gupkhiatna sangin ah Pasian ta hihna za ngah in om ka hih manin ah, Pasian pen itna Pasian hi a, mawhmaisakna Pasian zong hi a, a thukhual Pasian zong hi in ah, mite a huai in ah a lemtuah Pasian zong ahi hi. Lai Siangtho sungah bangci in a kigelh hiam cih leh, thupha ngah mi i cih in ah kuate hiam cih leh, Pasian thu a zui mite ahi hi. Tua khit tak ciangin ah kuate pen thupha ngah kici in ah, kuate pen Pasian ta kici uh hiam cih leh, mi a lemtuahte pen Pasian ta thupha ngah mi kici hi ci-in ah Lai Siangtho ah a om mah bangin, ka sin thu tungtawn in ah Zomi sungah itna kilemna hong om theih nadingin ah, Kawlte pau le oh te chet te ta puan mate, leisek khat, suangsi nen khat bangin ah ka kihelna khat ci-in ah hih thute hong gento tangtang ka hi hi. Pawlkhatte in ah politics vai ci-in ah hong gen uh hi. Hi mah hi, politics kihel hi. Nam vai zong kihel hi. Lai Siangtho sungah zong gam vai nam vai om hi. Tua mah bangin ah biakna vai, itna vai zong om hi. Tua ahih manin ah hih teng khempeuh ka sepna pen Topa i hong hilh thu, ama kammal panin ah ka sinkhak thute a pulak ka hih manin ah, ka Pasian nasepna khat mah hi ci-in ah pom in ah sang ka hih manin ah hih thute a gen ka hi hi. I muhdan i sahna a kibang lote kitelsiam ding hi hang, kihuaito ding hi hang, Kawlte pau le suai khaw nget ding hi hang mate. Ei lam hong pang thei nai lo, ei muhdan in a mu thei nai lote a muh theih nadingin ah zol bawl in ah, hilh bawl in ah, a bangci ding hi, thapiak bawl in ah i makaih tung siam ding pen nakpi takin ah thupi hi. Thuneihna tawh va uk in ah, hih sem in, hih bangin gamta in cih dingte sangin ah, hih bangin ah hih leng bangci na sa hiam ci-in ah Kawlte pau zang le chahpiah mate, lakkhia in ah, i gim i gelna i muhnate pen i sunkhiat theih a, tua tawh amaute i huaisiam a, i kalsuan thopih ding pen nakpi takin ah kisam ding hi. Tua ahih manin ah Zomi sungah i thute, i ngaihsutnate, a kibang lote bangci in ah kaikhawm in, bangteng lakhawm in ah bangci in ah kalsuan khawm thei ding cih pen a lungngai to khawm zel ding hi hang.